Лъэпкъыр лъэпкъэу къэзгъэнэжьырэр ныдэлъфыбзэр ары. Непэ адыгабзэмкӏэ езгъаджэхэрэ кӏэлэегъаджэхэм агъэцакӏэрэ ӏофыр къинми, агу етыгъэу, зисэнэхьат фэшъыпкъэхэу, шӏу зылъэгъоу лажьэхэрэри макӏэп. Къуаджэу Кощхьаблэ игурыт еджапӏэу зым адыгэбзэ сыхьатхэр язгъэхьырэ кӏэлэегъаджэхэм якӏэлэеджакӏохэр ныдэлъфыбзэм фэщагъэхэу, ялъэпкъ шӏу алъэгъоу, абзэ агъэлъапӏэу къызэртэджыщтхэм фэӏорышӏэх. Джырэ уахътэм кӏэлэеджэкӏо шъитфырэ тӏокӏищрэ еджапӏэм щеджэ. Тимылъэпкъэгъухэри ахэтэу, зэкӏэми ӏо хэмылъэу, ныдэлъфыбзэр щызэрагъашӏэ. Адыгабзэр нахь дэгъоу зарагъэшӏэн фае тэӏо, тылъэбанэ, тэшӏэ. Мы последние илъэсхэми джыри сыхьатхэм нахь хэдгъэхъуагъ, нахьыбэ яттыгъ. Кӏэлэегъаджэхэм мары Дзагъо Муслъимэт илъэс тӏокӏитӏу къехъугъэу апэ ӏутыр, Ешэкъо Марзият, Чэжьын Фатим адыгабзэ языгъахьхэу бэшӏагъэу ӏутых. Апэрэ классым щегъэжьагъэу любой конкурс муниципальнэ уровне пштэмэ, республиканский уровне пштэмэ хэлажьэх ыкӏи къахьых. Учебный планым хэтэу Сентябрым щегъэжьагъэу маем нэс пчъагъэ конкурсхэр школьнэхэуи тиӏэх. Орэ День черкесского флага, там, орэ День черкесского костюма, орэ Адыгэ Новый год, орэ Цэлдау, тӏани тӏани къэпӏотмэ бэхьыт ара меропри адыгэ адыгэ шэну тиӏахэм джы хэтхэми елъытыгъэу мероприятие бэ хашӏы. Хьасэм Кощхьэблэ районым иӏэшъхьэтетэу Нэпшӏэкъуе Аминэ школым дэгъу дэдэу ӏоф къызэдешӏэ. Сыда мыр зыщыщыр? Сыд фэдэ упчӏа фэдгъэуцун тлъэкӏрэ тыкъыхэкуукӏы, пӏэ къэтэӏэты. Батыр. Мыр? Врач. Упчӏэ къыфэбгъэуцун плъэкӏыщта, Амин? Сыда упчӏэу фэдгъэуцурэр? Цӏыфы, цӏыфым фэдгъэуцурэр упчӏэу хэт? Дэгъоу хъупхъ ӏысыжь. Сыда къэзгъэлъагъорэр зыщыщыр? Лана? Баджэ. Мыр баджэ. Упчӏэ фэтэгъэуцу. Сыда сыд фэдгъэуцурэр? Цӏыф къызэрымыкӏырэм зэкӏэми афэдгъэуцурэ упчӏэу сыд? Тэрэз ӏысыжь. Сабыим унэм щигъэкӏорэ уахътэм мынахь макӏэу еджапӏэми ищыӏэныгъэ щылъегъэкӏуатэ. Шӏэныгъэу агъотыщтымкӏи езгъаджэхэрэ кӏэлэегъаджэхэми бэ ялъытыгъэр. Илъэпкъ шӏу ылъэгъоу, ишэн-хабзэхэр ыгъэлъапӏэу, иныдэлъфыбзэ уасэ фэзышӏэу, къыткӏэхъухьэхэрэм алъапсэ ашӏэзэ къэтэджынхэм илъэс тӏокӏырэ блырэм ехъугъэу дэлажьэ адыгабзэмкӏэ езгъаджэхэрэ кӏэлэегъаджэу Ешэкъо Марзият. Марзият къуаджэу Еджэркъуае къыщыхъугъ, щапӏугъ, гурыт еджапӏэм ыуж Адыгэ кӏэлэегъэджэ колледжэу Андырхъое Хъусен ыцӏэ зыхьырэр Адыгэ къэралыгъо университетыр къыухыгъэх. Янэу къэзылъфыгъэм ыуж ныдэлъфыбзэр ылъ щыщ зышӏыгъэу, шӏу езыгъэлъэгъугъэу, адыгабзэм икуупӏэ зэригъэшӏэнымкӏэ, сэнэхьатэу хихынымкӏэ щысэ фэхъугъэ кӏэлэегъаджэхэр непэ шӏукӏэ ыгу къэкӏыжьых. Ятфэнэрэ классым тызехьэм, тиклассный руководителэу тиӏагъэр Хъокӏон Марзият Касимовна. Лъэшэу джар адыгабзэм ежьыр фэщагъэу, адыгабзэ тигъашӏэу, Та тэри нахь бзэр тшӏэтыгъэ, нахь тӏулъыгъэти, ащ дэжьым олимпиадэхэри къырагъэжьагъэ къодыеу ахэми тахигъэлажьэмэ, зэнэкъокъу зэфэшъхьафхэм таригъэлажьэрэ шӏу сигъэлъэгъугъ ар зэрэщытыгъэр. Джай къыӏотагъэу, джай къысхилъхьагъэхэр джы къызнэсыгъэм сэгъэфедэх, сынэ зэтеслъхьэти, адыжьым, ябгъонэрэ классым сисэу Кӏэрэщэ Тембот ипроизведениехэр згъэфедэу урок зэрэстытыр къызпэшӏозгъэшӏтагъэ. Джар мурад зыфэтшӏыжьи, адыжьым адыгабзэ нэмыкӏ сыфэмыеу педучилищэм сыкӏогъагъ. Педучилищэм сычӏахьи, илъэсиплӏэ сыщеджи, мы еджапӏэм къэзгъэзагъ, сыӏоф шӏыгъ, сыкъызэрыӏухьэрэр зэблэсхъугъэп, сыщэлажьэ, университетми лъызгъэкӏотагъ сишӏэныгъэ. Джа фэдэу адыгабзэм игъогу сытехьагъ. Марзет, ныдэлъфыбзэр тыдэ къызщежьэн фаер о уишӏошӏкӏэ? Апэрапшӏэу ныдэлъфыбзэр сабыим иунагъо илъын фае, ащ къыщежьэн фаеу сэ къысщэхъу. Ным ӏуилъхьагъэу щытын фай. Ныдэлъфыбзэр ӏулъэу еджапӏэм къакӏомэ, лъыбгъэкӏотэнкӏэ нахь ӏэрыфэгъу, нахь псынкӏагъу. Ау еджэпӏэ закъомкӏэ ныдэлъфыбзэр ебгъэшӏэни лъыбгъэкӏотэни плъэкӏыщтэп. Унагъор, унагъом ис цӏыфхэр пкъэу къыпкъоуцомэ, ныдэлъфыбзэри ӏуплъхьащт сабыим. Апэ дэдэ ӏофшӏэныр зеогъэжьакӏэм хэта щысэ пфэхъугъэр, егъэджэкӏо гъэсакӏо кӏэлэегъаджэхэр къыбготыгъэха? Еджапӏэм сыкъызӏохьэм Асинаховна Аутлева ӏутэу ежьыр уже илъэс пчъагъэрэ лэжьагъэу, сэ илъэс тӏокӏ сымыхъугъэу сыкъызӏохьэм сызгуигъэуцуи, упчӏэжьэгъушхо сшӏэу, Сиурокхэм къакӏомэ, чӏэсмэ, щыкӏагъэ горэ иӏэмэ, зыгорэ мыхъуми, ежь-ежьырэу къысфиӏуатэрэ гъогу сыкъытригъэхьагъ, а гъогум сыкъытеуцуагъэ хъугъэ. Етӏанэ сыкъыздэкӏуаемди, Дзагъо Муслъимэт ыӏымыӏожьэу си адыгэбзэ урокхэр зыхьэу плӏы-тфы тэхъушъырэ, машалахьэу тызэхэт, зыч-зыпчэгъу, упчӏэжьэгъу тызэфэхъу. Марзет, апэрэ урокыр зэрэптыгъагъэр угу къэкӏыжьа? Дэгъу дэдэу къэсэшӏэжьы. А сабыйхэр чӏэкӏыгъахэх. Апэрэу сыкъызхэхьагъэр яхэнэрэ классыр арыгъэ. Сабыйхэми ашӏогъэшӏэгъонэу зэрыстыщтыр амышӏэу джэгукӏэхэр хьазырэу зыдэсӏыгъэу, джэгукӏэхэр щызгъэфедэгъагъэу ары зэрэщытыгъэр. Ащ ыуж сиурокхэм Лъэшэу джэгукӏэ формэр ястырэ сыкъырэкӏо, сыда пӏомэ нэнаухэм нахь ашӏогъэшӏэгъон мэхъу. Бэшӏап илъэсищ-плӏыкӏэ узэкӏэӏэбэжьымэ, Лучший учитель адыгейского языка района конкурсым къырихыгъагъ. Лучший учитель года конкурсым къырихшъи, республикэм представлять за районыр ышӏагъ, где она стала лауреатом. Сабыйхэр фэщагъэх, дэгъоу агурэӏо, Дэгъоу ӏоф адешӏэ. Родительхэр ашӏэ, тхьаегъэпсэу нахьыбэ нэпэмыкӏ къаӏорэпшъэ, ну, ущытхъунэу щыт. Цӏыфым непэ ӏоф ышӏэу, тем более адыгабзэр о убзэ ябгъэшӏэнэу, нэнаухэм анэбгъэсыным нахь Дэгъу пае щыӏэпшъы, иӏоф дэгъоу егъэцакӏэ. Ешэкъо Марзият адыгэбзэ сыхьатхэр кӏэлэеджакӏохэм нахь гурыӏогъошӏу зэрафэхъущтыр къыдилъытэзэ, иурокхэр ыгъэпсыным сыдигъуи пылъ. Шӏыкӏакӏэу уахътэм къыздихьхэрэр зэкӏэ егъэфедэ, мыгъэрэ илъэс еджэгъум федеральнэ къэралыгъо гъэсэныгъэ шапхъэхэм адиштэу тхылъыкӏэу къаратыгъэхэри дэгъоу ӏэпыӏэгъу къызэрафэхъухэрэр яӏоф къызэригъэпсынкӏагъэр къыхигъэщыгъ. Тхылъхэр дэгъоу гъэпсыгъэх, дэгъоу зэхэгъэуцуагъ, программэ игъусэ къытфэкӏуагъэр нахь дэгъужь, сыда пӏомэ ӏэрыфэгъу тшӏын афэдэу зэкӏэми зэфэдэу программэ тиӏущтыгъэп. Программэм къыдэхьагъэх гущыӏэлъэ диктант тшӏышъущтхэр, изложениехэр хэшыпыкӏыгъэу, сочинениеу дгъэфедэщтхэр, сурэтхэм атехыгъэу рассказ зэрэзэхэдгъэуцощтхэр дэгъоу зэгъэфагъэу, гощыгъэу а программэм къыдэхьажьыгъэу тхылъым диштэу ары зэрэщытыр. Адыгэбзэ урокхэм анэмыкӏэу гъэсэныгъэ тедзэм, адыгабзэм фэгъэхьыгъэ къэгъэлъэгъонхэм, пчыхьэзэхахьэхэр зэныкъокъу гъэшӏэгъонхэм язэхэщэн Ешэкъо Марзият ишъыпкъэу апылъ, мэхьанэ ин ареты. Тикӏэлэегъаджэр Марзият Сафарбиевна, Адыгабзэр шӏу тигъэлъэгъугъ. Тэпсалъэ, тэджэ, тэгупшысэ. Рассказхэми тэджэ. Усэхэр зэтэгъашӏэ, тэтхэ. Гъэшӏэгъонэу урокхэм тырегъаджэ. Илъэс реным куэд тхузэхещэ. Конкурсхэм дыхэлажьэ, сочинение тэтхы, адыгабзэр дэгъоу тегъэцӏыху. Къуекъо Налбый, Сиадыгабз, Къины, онтэгъу, хьазаб рыпӏотэщтмэ, ар ӏэрыфэгъу. Убгэщтмэ джадэ, имэкъэ гъашӏуи гъыбзэм фэгъадэ, Ишӏэт ищылыч, псынкӏагъэу хэлъым шы емылыч. Абзэ нахь зэрагъэушъомбгъутэу, нахь зэраӏулътым лъэшэу сынаӏэ тесэгъэты. Джэгукӏэ зэфэшъхьафхэр къэзгушыпсхэу урок тедзэнхэр тиӏэхэу внеурочкэ зыфатӏохэр ар къекӏуалӏэхэ зыхъукӏэ куп-купэу сэгощхэшъ, гущыӏэм пае, тӏокӏырэ тфырэ классым исмэ зэрэтӏокӏырэ тфырэ къэсымыгъакӏоу, нахь макӏэу, нахь гъэшӏэгъонэу, нахь ежьхэр зэрыджэгушъутхэу, зым зыр пэрыохъу фэмыхъужьэу, яжабзэ къатӏупщэу зэдэгущыӏанхэу Ары мурадэу сиӏэр нахь сыкъызыкӏокӏэ афэдэм. ӏэнэ хъураехэр дэгъоу зэхэтэщэх, якӏасэу яенэрэ классым щегъэжьагъэу япшӏэнэрэем нэсэу хэлажьэх. Адыгэ джэгухэр тэшӏыжьы, мазэм изэфэхьысыжь тэӏошъырэ афэдэхэр тэшӏых, сурэтхэр тетэхыжьых. ӏэнэ хъураехэр зытшӏыхэкӏэ ащ усэ зэнэкъокъухэр хэтэгъахьэ, сочинение тхыныр. Тиеджапӏэ бэмышӏэу илъэс шъэныкъо хъугъэти, ащ фэгъэхьыгъэу конкурсышхо редгъэкӏокӏыгъагъ. Тиеджапӏэ тэ дэгъоу чӏэтлъагъорэр тӏоси, сабыйхэр къыхэлэжьагъэх, ашӏогъэшӏэгъон дэдэу, сэ сикласс исхэми апэрэ чӏыпӏэ къыхэзыхыгъэхэр ахэтых. Адыгабзэкӏэ ар зэгъэзэфагъэу къызитхыкӏэ сабыим ар ирекъуба. Урок ужым тыкъанэу классный час гъэшӏэгъонхэр редгъэкӏокӏ зыхъукӏэ, бэ згъэфедэрэ адыгэ шэн-хабзэу цӏыфым ахэлъыр тэӏошъырэ къафэсэӏуатэ. Произведение горэм теджагъэмэ, сыд фэдэ шэн-хабзэми щигъэфедагъэр авторым къытегъэлъэгъо, дэгъуа ар, дэя? Ахэр зэрахэслъхьатым сыфэкӏо, сабыйхэм ар зэрагъэфедэтым, цӏыф ахахьэмэ ар къыгъэлъэгъожьышъуным зэрызгъэсэтхэм сыпылъ. Аужырэ илъэсхэм адыгабзэм изэгъэшӏэн, ащ изегъэушъомбгъун, илъыгъэкӏотэн нахь мэхьанэ ин тиреспубликэ щыраты хъугъэ. Ныдэлъфыбзэм фэгъэхьыгъэу кӏэлэегъаджэхэмрэ ныбжьыкӏэхэмрэ зыхэлажьэрэ ыкӏи зыщызэнэкъокъухэрэ зэхэщэ инхэр бэу щырагъэкӏокӏых. Ешэкъо Марзият икӏэлэеджакӏохэри ежьри ахэм чанэу ахэлажьэ. Илъэсыбэхэм къакӏоцӏ иӏофшӏэн зэрифэшъуашэу, адыгабзэм икъэухъумэн ыгу етыгъэу зэригъэцакӏэрэм къыхэкӏэу гъэхъэгъэшӏухэри кӏэлэегъэджэ ӏэпэӏасэм къылэжьыгъэх. Илъэс заулэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, зэнэкъокъу рекӏокӏыгъагъэу щыт кӏэлэегъаджэ адыгабзэмрэ адыгэ литературэмрэ якӏэлэегъадж зыфиӏорэм апэрэ чӏыпӏэр къыщыдэсхыгъагъ. Кӏо тӏэкӏу сыкъызщытхъужьыт ар, ау ари гъэхъагъэкӏэ сэ зыфэсэлъэгъужьы, сыда пӏомэ тикъэралыгъоба, тихэку апэрэ чӏыпӏэр къыдэпхын зыхъукӏэ, зэп, тӏоп, пшӏэп, кӏэлэегъаджэ, сэни нахь дэгъоу ӏоф зышӏэхэри къекӏолӏэгъагъэх, кӏэлэегъаджэ дэхэкӏае мэфитӏум рекӏокӏыгъагъ, Ащ лъэшэу сегъэгушхо, сегъэгушӏо. Республикэм бэ зэнэкъокъоу щызэхащэхэрэр, сабыйхэм ашӏогъэшӏэгъонэу ахэм ахэлажьэх, сыда пӏомэ зэнэкъокъухэр гъэшӏэгъон дэдэу рагъэкӏокӏых, гъэшӏэгъонэу агъэпсых. Зэкӏэм апэ къыхэзгъэщынэу сызфаер мыгъэ Олимпиадэ адыгабзэ языкымкӏэ, адыгабзэмкӏэ зэнэкъокъум си езгъаджэрэ кӏэлэеджакӏоу Ушъый Аминэ Апэрэ чӏыпӏэр къыщдихщи, Адыглэндым къырагъэблагъи, кӏуагъэ, къыщыӏагъ, шӏогъэшӏэгъон дэдэу къыгъэзэжьыгъ. Ешэкъо Марзият ригъаджэрэ кӏэлэеджакӏохэм шӏэныгъэ куухэр аритыным, абзэ къаригъэтӏэтэным, яшэн-хабзэхэр зэрахилъхьэ шӏоигъом щэч хэлъэп. Ау кӏэлэегъаджэм изакъоу ны-тыхэр адыгабзэм зыгу фэузхэрэр имыгъусэхэмэ, ахэр зэкӏэ зэшӏохыгъуай. Хэткӏи шъэфэп тиунагъохэм адыгабзэр нахь макӏэу зэрэщыӏу хъугъэр, ау тинеущрэ мафэ зыӏэ илъ ныбжьыкӏэхэм зэрэадыгэхэр къэзыушыхьатрэ ныдэлъфыбзэмкӏэ ыгъэгущыӏэнхэм, зыхаригъэшӏэным, ыпсыхьанхэмкӏэ шӏыкӏэу щыӏэр зэкӏэ къыгъотхэзэ, кӏэлэегъаджэм къызфигъэфедэзэ иадыгэбзэ сыхьатхэр зэхещэх. Мультфильмэ шӏагъохэр тиӏэ хъугъэх. А мультфильмэхэм яссылкэхэр афесэдзыхшъы, шъугъолъыжьыгъа, наушник зыӏушъулъхьи шъуеплъ, къэтӏотэжьыщт, сади шъукъызщыкӏорэм, уахътэ зыщышъуиӏэм, ашӏогъэшӏэгъонэу ыуж ихьагъэхэу, непэ зэплъыгъэр къэкӏохэшъы, мыр къыгодгурыӏуагъэп, мыди сща къыӏогъа ар, зэхэтфыжьэу къэтӏотэжь зыхъукӏэ, сабыйри нахь рыгущыӏэщт, сабыим нахь ар зыхиубытэнэу къысщэхъу. Титхакӏохэм акъылэгъу зыхэпхын усэхэр Рассказхэр, повесть шӏагъохэр, роман дэгъу дэдэхэр тиӏэх. Сыд римыуаса насыпым игъогу? Адыгэ хабзэу тхэлъыр, адыгагъэу зетхьан фаер унэгу къыкӏигъэуцоу къеӏуатэ. Ахэр сиурокмэ ащэсэгъэфедэ, сабыймэ ар афэсэӏуатэ. Марзият, мы еджапӏэм сыкъызэрыӏухьэрэ сипшъэшъэгъу апэрэ мафэм щегъэжьагъэу упчӏэжьэгъу уфэхъунэу, зыгорэкӏэ уеолӏагъэми хьаӏу къыуимыӏонэу, къыбдэӏэпыӏэнэу щыт цӏыф. Адыгабзэм лъэшэу пылъ, лъэш дэдэу пылъ, сабыйхэр дэгъоу регъаджэх, сабыйхэм дэгъоу адыгабзэр аӏуелъхьэ, яныдэлъфыбзэ зыщыщыр агурегъаӏо, Мыгущыӏэхэми къыпфидэщтэп. Адыгэбзэ урокхэр ыхьы зыхъукӏэрэ зы урыс гущыӏэ къыхэмыфэу адыгэбзэ закӏэкӏэ, адыгэбзэ гущыӏэ закӏэкӏэ ыгъэгущыӏэхэу, лъэшэу ыгу етыгъэу сабыйхэм адыгабзэр арегъашӏэ. Иӏофшӏэн дакӏоу Ешэкъо Марзят унэгъо дахэ ышӏагъ. Ишъхьэгъусэрэ ежьрэ пшъэшъэжъые зэдапӏу. Янахьыжъхэр ящысэтехыпӏэу, къуаджэу къызщыхъугъэхэ Еджэркъуае рыгушхохэзэ, унагъоу зыщапӏугъэхэм шэн-хабзэу къахалъхьагъэхэр агъэлъапӏэзэ, щыӏэныгъэм дахэу щыпхыращых. Тыбзэ идэхагъэ сиунагъо къыщежьэ сӏомэ сыхэукъощтэп, тэгъэфедэ, тырэгущыӏэ, сишъхьагъуси ыдэщтэп тырымыгущыӏэмэ, бзэр дгъэкӏодынэу щытэп, тӏулъынэу ары зэрэщытыр еӏошъ ары. Сисабый рэгущыӏэ. Тэри ары тызэрагъэсагъэр, Еджэркъуае сыкъыщыхъугъ. Ныжъ-тыжъхэр тиӏагъэх. Ахэм адыгэбзэ къабзэкӏэ пшысэжъхэр, таурыхъыжъхэр къытфаӏуатэщтыгъэхэр джы къызнэсыгъэм тыгу къинэжьыгъэхэу тэри тэгъэфедэжьых. Лъэшэу сафэраз. Сянэжъ гущыӏэжъэу ыгъэфедэщтагъэхэр джы сэ сэгъэфедэжьых, сиуроки щысэгъэфедэх, сисабыйхэми ар ашӏэу, аӏуслъхьажьыгъэу ары зэрэщытыр. Шэн-хабзэхэри зэкӏ сӏорэп, ау цӏыкӏу-цӏыкӏоу ащ зэртехьащтхэм, ащ зэрфэсщэщтхэм сыпылъ. Япшъэшъэжъыеу Ешэкъо Нэфисэ яблэнэрэ классым щеджэ. Илъэпкъ икультурэ, ыбзэ шӏу елъэгъу. Адыгабзэм фэгъэхьыгъэ зэнэкъокъубэхэм ахэлажьэ, текӏоныгъэхэр къехьых, иныдэлъфыбзэ куоу зэрегъашӏэ, егъэбзэрабзэ. Адыгэ Республикэм къэралыгъо гъэпсыкӏэ зиӏэр илъэсишъэ зэрэхъугъэм фэгъэхьыгъэ зэнэкъокъоу Сыбзэ дахэу адыгабзэ зыфиӏоу минитӏурэ тӏокӏрэ тӏурэ илъэсым щыӏагъэм усэ къеджэнымкӏэ диплом къыщихьыгъ. Гъорекӏо гухэлъым ригъэкӏокӏыгъэ адыгэбзэ къеджэнымкӏэ Сыбзэ сидунай зыфиӏорэ зэнэкъокъум апэрэ чӏыпӏэр Ешэкъо Нафисэ къыщфагъэшъошагъ. Ащ нэмыкӏэу пшъэшъэжъыем иӏэри бэ. Сян ыкӏи адыгабзэмкӏи сикӏэлэегъадж адыгабзэр къысӏуилъхьагъ. Нымкӏэ зыбгъазэмэ, шъабэ, дэгъоу зыкъысфешӏы. Кӏэлэегъаджэкӏэ зыфэбгъазэмэ, кӏэлэегъаджэ фэдэу зыкъысфешӏы ыкӏи адрэ нэнаохэм афэдэу зыкъысфешӏы. Адыгабзэр лъэшэу сыгу рехьы, сицӏыкӏушъхьэм егъэжьагъэу сянэ рассказхэм рассказхэр сегъашӏэх, къысфеджэ. Адыгабзэкӏэ конкурс пчъагъэмэ сахэлэжьагъ, апэрэ чӏыпӏэхэри къесэхых, ятӏонэрэ чӏыпӏэхэри къесэхых. Унэми адыгабзэкӏэ тыщэгущыӏэ. Бэмышӏэу сыхэлэжьагъ конкурсым, ай къыщысӏуагъэр Кощбэе Пщымафэ итхылъ щыщэу Хъырбыдз пасэхэр зыфиӏорэм щыщ пычыгъо къафэсӏотагъ. Гъэмэфэ фаб. Тыгъэм кӏыбыр рестыкӏы. Чъыгхэр къегъонлэхыгъэх. Сэ синыбджэгъоу Хьасанэ дэжь сыкӏонэу сыгу къэкӏыгъ. Ар сымаджэу мэзих хъугъэу щылъ. Сихьагъ. Ынэхэм анахь ин къэмынэжьэу одыбзэ хъугъэ. Есӏощтри сымышӏэу сыӏоплъыхьэшъ сыщыс. Хьасанэ ишъхьаныгъупчъэ ӏухыгъэм чъыг къутамэу къихьэрэм еплъыгъ. Мы къутамэ закъоми гъэмафэр зэрэдахэр къегъэлъагъо. Гъэмафэр джэнэтым фэд, къысиӏуагъ Хьасанэ имэкъэ псыгъокӏэ. Ешэкъо Марзият творческэ гупшысакӏэ, екӏолӏэкӏэ гъэнэфагъэхэр зыгъэфедэхэрэ кӏэлэегъаджэхэм ащыщ. Ыгурэ ыпсэрэ хэлъэу иӏофшӏэн дэгъоу егъэцакӏэ. Кӏэлэегъэджэ сэнэхьатым ищыӏэныгъэ зэрэрипхыгъэм рыкӏэгъожьэу зыпарэкӏи къыхэкӏыгъэп. Икӏэрыкӏэу сыкъэхъужьэу мы дунаим сыкъытеуцожьэу сыкъырыкӏонэу хъугъами, зэблэсхъущтагъэп, ай нэмыкӏи паеми сыфаеп. Кӏэлэегъадж адыгабзэ сиурокхэмкӏэ язгъэхьынэу, сырылэжьэнэу нэмыкӏ парэми сыфаеп. Сырылэжьэщтэп нэпэмыкӏ.